kan van peh ṭhan cang hna lai i a hramthawk ah Pathian cu zeidah a si ti sia thlarau a si e ti. Thlarau a si caah a biatu hna nih hin zeitindah kan biak hrimhrim ding a si? Thlarau in kan biak hrimhrim ding a si ti. Biakinn in biak zong a ṭha, Sunday in biak zong a ṭha, cheuhra cheukhat in biak zong a ṭha, thlacam in biak zong a ṭha, zaṭha ṭha in biak zong a ṭha, Lai thil he biak zong a ṭha, karup song he biak zong a ṭha, solo he biak zong a ṭha, rawl ul in biak zong a ṭha. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan neih lo ahcun a laka si van kan kai kho la lo. Cucaah cun Thiang Thlarau kan neih khawh nakhnga ding caah Pathian nih tuchun ah fakpi a kan siaherhnak kong a kan chim. Jesuh a zummi paohpaoh Thiang Thlarau an co lem lo. Cucaah Jesuh a zum ko nain Thiang Thlarau a co lomi hna nih hin mi tampi a kan vaivuanh ve. Zeicah ti si ahcun real an lawh ve caah khan kan nih le fet an si le fet real an si zong kan thei ti hna lo. Le hna hi an hnok taktak ve. Na hnok taktak a si. Sanain Thiang Thlarau kan co ahcun cu hnahnawhnak chung zong cu kan luat ko lai, zeihmanh a puai lo. Mah belte cu thaizing kiptu zeidah kan lawh la ti kan hngalh lo caah nang le kei zong nih Paul bantukin ka zumhmi ka hngal kan ti ve khawhnak ding kha biapi ngaingai. Ka hin Paul nih cun ka zumhmi ka hngal ee tiah a ti. Ka zumhmi ka hngal ee ti. I know who have, whom I have believed a ti. Ka hin pakhat te ka van langhter ta lai i hika Bible hi saupi a rak i ṭial i ai ṭialmi hi a tawinak tein ka van chim ko lai. Hika hin Philip le Ethiopia pa kha hmuh khawh a si. Ah, rel ko hna usalaw ka duh ko. Reica ti sia cu rel hi a sual lo. La nan rel ciami ka van hrilhfiah tikah khin nan pemh a fak deuh lai. Kan rel ṭi hna lai. Thang nawn in mu. One, two, three, go. Bawipa vancungmi pakhat nih cu aa thawh i, i tim law tlanglei ah van kal law Jerusalem in Gaza ah a kalmi lam ah khan vung kal tuah ti. Cu lam cu a hman ti lo. Cucaah Filip cu aa tim i a kal. Cu lioah cun Ethiopia pa mitilip mi pakhat an khua lei i a tlungmi an rak um. Cu pa cu bawi upa pakhat a si i Candace ti zongah timi Ethiopia siangpahrang nu tangka bawi kha a si. Amah cu Pathian biak awkah khan Jerusalem khua ah a va kal i a rangleng in a tlunglei a si. Rangleng ai cit pah cun Isaiah cauk kha a rel. Thiang Thlarau nih Filip cu a thawh i, Va kal law khi rangleng khi va naih tuah, tiah a ti. Filip cu a van tli i a relmi cu Isaiah cauk bia kha a si a theih i, Na relmi cu a sullam na hngal maw? Cun zeitindah ka hngalh khawh hnga? Aw, zeitindah tiah a hal. Sorry. Tukha a si. Amah cu a hmul an meh tikah a awng au lomi tuufa bantuk a si. Bia kaa khat hmanh a chim lo in a um ko. Kha bawi nih khan Filip cu aa thawh i, Profet nih aho kong dah a chim? Ka chim tuah, amah kong maw a chim, midang kong dah a chim? tiah a ti. Filip nih cun a vun thawh i, Hi Baibal caang hi i thawk in Jerusalem kong thawngṭha kha a chim. An hung zuan lengmang lio ah khin ti tlawmpal a rak umnak hmun pakhat kha an phan i cu tikah cun bawi nih cun aa thawh i, Hika ah hin pei ti a um, zeitindah tipil cu a ka dawt lai? tiah a ti. Filip nih aa thawh i, Na lung dihlak in na zumh ahcun tipilnak na in ko lai, tiah a ti. Ka zumh, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si kha ka zumh ko, tiah a ti. Cu bawi nih cun rangleng cu a daiter i pahnih in cun ti chungah khan an van kal i Filip nih tipilnak cu a pek i ti chung chuak tikah Bawipa nih rau nih Filip cu lo diam in a lak. Kha bawi nih khan a hmuh ṭhan ti lo, sihmanhsehlaw lungawṭawm ngaiin a kal. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak seh. Mahika hi minung pazeizat dah kan hmuh khawh hna? Hmm? Minung pazeizat dah kan hmuh? Pahnih a hau le hau? Philip. Philip le a hau? Philip le tangka kengtu bawi. Ethiopia siangpahrang nu i tangka kengtu bawi a hau. Ethiopia siangpahrang nu i a ngun kengtu cu a ṭhesara a si ko maw? Ye tangka kengtu bawi. Mah khakha tildit pa an ti. Tildit pa tinak cu phundang ruah hlah law anih hi amah siangpahrang nu kha bodyguard a ṭuan piak. Si lo maw? Bodyguard nu kha siangpahrang nu i a bodyguard a si caah khin mah mipa hi pa a si natein a pa sinak an lak piak. A ruang cu nu kha a uar sual lai ti an phang. Mah ruangah tidil pa an timi si. Minung pahnih kan hmuh khawh. Mah tikah hi lio chan ah hin Zoh u law, Gaza in Jerusalem ah hin hi tidil pa tangka bawinu i a bodyguard pa nih hin Gaza in Jerusalem ah khan a va kal i Pathian a va biak peng. Pathian a va biak peng i asinain zaangfak a simi cu hi mipa hi Pathian a bia nain Pathian a hngal lo. A piangthar maw? Tuchun kan cawmmi bia van chim ning law Thiang Thlarau a co maw? A co lo. Bible a ngei maw? A ngei. Bible kha a rel. A rel lengmangmi cu Isaiah cauk kha a si. Isaiah 53 7 8 kha a relmi si. Isaiah zeizat dah a rel? Isaiah 53 a hme 7 8 kha a rel. Mah a relmi cu ka in ai ṭial hi hi ka te hi ai ṭial hi. A relmi kong cu Jesuh kong kha a rel natein a thei lo. Isaiah nih hin amah kong maw a ṭialmi si hnga, zei kong hme a ṭialmi a si hnga tiah khin Baibal a rel nate a kong a theithiam lo. Cucaah Baibal hi Laica bak in kan rel ko nain Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo ahcun pemh khawh a si lo. Si ko maw? Denmark ca zong kha rel ko u, Mirang ca zong rel ko u, Lai ca zong rel ko u si law ca a thiammi cu kan rel kho ko nate a chung bia taktak kha Thiang Thlarau nih a kan bawm lo ahcun fian khawh a si lo. Jesuh kong cu theih khawh a si, Thiang Thlarau co khawh a si lo. Mah pa zong hi Gaza in Jerusalem ah a kal lengmang i cu a kal lio ahcun Pathian nih a zoh ko. Kum zeizat a kal le thla zeizat a kal ti cu thei lo. Sana a tial lo. Sanain vui khat a kalnak cu sala lo. A kal lengmang ti kha kan hmuh. A kal lengmang natein a kal lio ah thi seh law van ah kai la lo. Nate ai pum maw? A fel maw? A fel bak. Tangka bawinu ca i a pa sinak tiang lakpiak tiang in ai pemi cu mifel an ti. Mi sawsawh nih an ṭuan khawh lomi rian a si. Taksa lei a fel bak, a fel ning hmanh ah tangka ṭhesara a ṭuan bak i a ṭuan lawng si loin hi tluk tluk lam hla khi dawh rangleng a kal i hi tluk tluk thase ram ti hmanh a um lonak thingram zong pakhat hmanh hotel zong a um lo. Dawr zong pakhat hmanh um lo. Ma bak ahcun a va kal i Pathian biak a kal cu. Nang le kei cu motor in hi ka lam nai te si rat hmanh kan huam lo cu. Lo maw? A va kal lengmang, a va kal a kal pa hin phone a deh lo, Bible kha a zoh. Pathian a duh maw? A duh tuk ko bu ah Thiang Thlarau a co maw? A co lo. Asinate Pathian nih hin a pep lo bu te a kal lengmang mi kha a zoh kho ti lo i a dawt tuk. Na pep lo bu i biak na rat lengmang mi Pathian nih an theihpiak thluachuah an piak te ko la. Hallelujah. Pep lo bu te kan kal lengmang mi sullam nei maw? A nei. San a tlai maw? A tlai. Na pep lo ruang na rak tuahmi kha na ngaihchia hlah. Na rak tuahmi kha dawh Pathian nih an khawm piak le tu bantuk program an ser piak cu. Bawipa min thiang thang si ko seh. A zoh i Bible a rel, a pemh lo. Ai pum fawn tung, Thiang Thlarau a co lo, tipil zong a ing lo. A fel tuk tung, a bawinu nih a dawt tuk tung sanate thi selaw hell ah kal ding si fawn tikah khan Pathian nih ahodah thlah piak? Philip. Philip hi ahodah si ka le ru? Philip hi ahodah si? Hodah si hnga? Nan zate Philip hi ahodah si hnga? Zultu pakhat cun teh lamkaltu pahnih cun teh Philip hi hodah si hnga? Ha? Philip rian hi zeidah si hnga? Bible kan zoh hna la mu, rel hna usih. Oh, sorry, um rih mu. Kha, rel hna usih. One, two, three. Sisia ram kan phan khika ah thiang thawngṭha chimtu Philip inn ah khan kan tlung. Amah cu Jerusalem khua i mi pasarih an thimmi hna lak i pakhat kha a si. Amah nih cun va a ngei lomi fanu pali a ngeih hna i annih nih cun Pathian bia kha an chim. Philip cu a hau. Fa pa zeizat dah nei? Pali an nei. Mah Lai Baibal kha a tling lo. Phundang chim ahcun keimah nih ka uar deuhmi cu Mirang ca hi si. Philip cu evangelist si. Thawngṭha chimtu lawng ma si a hau? Cucaah Philip cu Evan Philip ti khawh a si ve. Fanu pa zeizat dah nei? A neihmi fanu hna cu virgin an si dih an ti. Cun hi hna fanu an pali ning te prophet an si ti. Wow. Philip a fel maw? Ni Pathian rianṭuantu kan fale cheukhat cu zu ding an hmang. An virgin fawn lo. Pa zong an virgin lo, nu zong an virgin lo. An hrokhrawl tuk. Pathian rianṭuantu lawng hlah, Pathian a duhmi nu le pa zong khakha kan tam tuk. Cucaah cun Pathian nih hin profet ah a hmanmi hna nun thianghlimmi pawl an si khi na hmu maw? Cucaah kei zong van ti u. Mino te ka si nain kan nun a thianhlim ahcun Philip i a fale hna bantukin Pathian nih profet bantuk a kan hman khawh. Nan zum maw? Yeah. Mah ruangah cu Philip cu ahodah a si? Evan a si, evangelist si. Cu fanu pa zeizah? Zeidah an ṭuan? Prophet an si. Prophet lawng ma an si? Virgin an si. Denmark mino hi nan virgin hnga maw ka ti cu. Nu zong pa zong mu. Chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih virgin hi a duh maw? A duh ruangah dawhawh Mary kha rak i thim cu. Cucaah a virgin mi hna thluachuah le a virgin lomi thluachuah ai lo phung si lo. Mah kha si. Kha kong kha cu khamnak nan pep hnu ah khan kan cawng thluahmah te hna lai i atu ka chim duhmi kha kha si loin Philip cu ahodah si timi nan hngalh i Ethiopia pa kha ahodah si ti nan hngalh khawh nakhnga ka van langhter duhmi si. Philip cu mi sawsawh si lo, Pathian rianṭuantu sawsawh si lo. A family cungah hin ṭuanvo a tlinh bak. A fale hi an fel dih maw? An nupi a fel bak tinak si hi. Amah zong a fel bak tinak si hi. Cheukhat Pathian rianṭuantu cu Paul nawl kha kan i cawn ciammam i khual kan tlawng ah saupi kan tlawn i kei cu ee Paul bantukin ti taxi dah ka kal i khi ralram ah ka kal i crusade saupi ka va tuah i cuka ka tlawng i thla thum thla li hna ka rau e kan ti cu mu. Paul nawl kha cawn ding a si ahcun a tlangval lio te i cawn ding si. Sak maw? Paul nawl i cawn ahcun nupi neih ve lo ding si cu. Nupi neih fa neih hnu i Paul nawl kan i cawn cu kan family pe ai rawk cu. Nan fiang thiam ti? Cucaah kei zong family neimi si caah thlakhat over khi thlawn ka duh lo. A ruang cu Pathian ka ṭih lo caah si lo, Pathian ka ṭih lehlam caah khan family kha ka dawt ve hau cu. Si lo maw? Cucaah Khrihfa upa nubu pa Pathian rianṭuan kan si zongah family hi vaivuanhter i Khrihfabu i pek ngai zong hi Mah khikhi lampalh si. Kalsual pakhat si. Family zong ah thlacampi ding kan felfai te kan zoh ko bu i an va tinh lomi kha cu Pathian zong nih a kan mawhchiat la lo. Cucaah cun Philip mifel pa hi Zeiruang ah dah Pathian nih hi pa hi a thlahpiak ti si ahcun hi pa ai pekmi kha hell kal hell kal dingmi chung luatnak a hmuh kho rih lo caah Pathian nih Philip a thlahpiak i mah lio ahcun lam hi an zulh lengmang mi lam khi a um. Asanate an zulh bal ti lomi lam te khi um ve. Mah an zulh bal lomi lam na zawh la ti le an kal cuahmah lio ah khan nangmah nih na va bawh la ti. A ruang cu mah pa he nan i ton zozok ding khan keimah nih rian kan fial a ti i Ethiopia pa ruah ahcun Pathian nih vanmi hmangin ahodah chawnh? Vanmi hmangin ahodah chawnh? Philip kha chawnh. Number one, a cung cem khi van ka zul u Bawipa vancungmi pakhat nih Philip cu aa thawh i i tim law thlanglei ah van kal law ahau nih dah ahau nih dah a tawn Philip kha vanmi Silo maw? Mah lio ah cun Philip a khuaruah a har maw? Ai ziak maw? Baibal ah a um ṭung lo a ti lo. Biathli a si cu. Mah lio chan ah Baibal a um cang maw? Mah lio chan ah hin Baibal a um cang maw? Cuti si ah Philip hi Baibal in maw a chawnh vanmi in? Philip hi Baibal relnak ah maw Pathian nih a chawnh asiloah Baibal a rel lo lio vanmi nih dah an chawnh? Baibal a rel lo lio vanmi nih an chawnh cu. Kan fiang ti. Cucaah Pathian nih biathli a kan ruah kho maw? Ruah kho. Aho hmang in? Vanmi hna hmang in. Mitcaw zong Pathian nih a chawnh khawh hna. Hnachet zong a chawnh khawh hna. Ca thiam lomi te a chawnh kho hna maw? A chawnh khawh hna. Tlangpar ah nanmah lawng khua a sak ding khi va si u law Baibal zong um ra lo, pastor zong um la lo, nanmah bak lawng kum khat lawng khua sa ding va si u law Pathian nih an chawn kho hna la maw? Zeidah an chawn hna lai? Vanmi mang zong mang zong an chawnh hna lai, vision zong an chawnh hna lai. Van ka zul u, sermi thil vialte hi Bawipa lamkaltu an si dih. Na thlarau hna ai on ahcun miti na zoh zongah hi hi bawl na zoh zongah Bawipa nih a aw an theihter ko lai. Na ka denh tete zong nih khin a aw an theihter ko lai. Kan mit ai au lo i kan hna a chet caah khan thawngṭha kan chim hmanh kan thei kho lo. A hmu a thei thiammi nih cun nika an zoh, Bawipa nih chawnhnak a hman hna, pangpar an zoh, aw tiah Bawipa kut kha an hmuh. Rawl an ei, an rawl kheng nih khan a chawnh hna. Pathian aw phunphun a chawnh hna cu mu. Philip hi vanmi nih an chawnh lengmang caah khin Baibal ah pakhat hmanh ai ṭial tung lo a ti lo. An chawnh lengmang cang caah khan ai ziak tuk i na hawikom best friend kha nan i tawn tikah na khua khuazei dah a si ti nan i hal ti maw? Zei ruangah? Nan i thei tuk cang cu si lo maw? Philip zong kha vanmi nih an rak chawnh tikah hi ahodah na si a ti bak lo. A ruang cu vanmi he ai chawn lengmangmi an si. Hallelujah! Cucaah nang zong kha bantuk kha experience na nei ve hau. Samuel cu Pathian nih a rak chawn i a theithiam lo. Eli sinah kal in a ka chawn maw a va ti. Mah caah cun experience mu vanmi hna experience a nei tukmi si caah Philip cu amen ka kal la ti colh. Bible zong a thiam maw? Bible biathli a thei maw Philip hi? Bible biathli zong a theih caah Isaiah 53 7 8 kha Ethiopia pa kha a hrilhfiah piak dih. Bible a thiam maw? Biathli a thei maw? Bible biathli zong a thei, vanmi kong te a thei maw? A thei. Zeitluk dah uar a um. Mah ruangah Pathian rianṭuantu Bible, Bible, Bible lawnglawng te kan ti ahcun Bible kan rel khawh lo caan a phan lai zeitindah Pathian biathli kan theih khawh lai? Nun a thianghlim lomi khi thil dang kong a ruat tukmi, vawlei kong a ruat tukmi cu Pathian biathli an thei kho ti lo. Pathian bia cu Satan hmanh nih Mathai pali chungah khan a bai hat kha si lo maw? Pathian bia kha ka thlak bia si lo. Satan nih Pathian biathli a thei bal lo. Kannih cu van ti u, a thisen man fadawt kan si caah a herh ahcun Philip bantukin vanmi hmang in Pathian nih a kan chawnh kho. Bawipa min thiang thang si ko seh. Ziah vanmi hmang in Pathian nih Philip tu a chawnh hnga ziah Ethiopia pa a chawn hnga lo. Chawn a hau bakmi cu Philip maw si Ethiopia pa? Ethiopia pa tu kha chawnh a herh bakmi cu si cu Philip hmanh thlahpiak loin vanmi kha thlahpiak sehlaw ṭha tuk hnga cu. Asinain zeiruang dah kha Ethiopia pa kha Pathian nih vanmi a thlahpiak lo ti si ahcun a relmi Baibal hmanh kha a theithiam rih lo. Vanmi chinchin cu a thei kho ti la lo. Kan van theithiam ti. A voi hnihnak ah van ka zulh te van ka zulh te law Thiang Thlarau nih Philip cu aa thawh i va kal law khi rangleng khi va naih tuah. Vanmi nih maw a chawnh Thiang Thlarau nih? Thiang Thlarau nih a chawnh. Tuan deuh ah khan vanmi nih a kan chawnh i Thiang Thlarau nang cu kan hmu bal lo, kan thei bal lo. Na duh le vanmi van ka chawnh te, vanmi lawng kai ziak a ti maw? Thiang Thlarau te ai ziak maw? Yes, a ti bak ko. Okay, ti bak ko. A sullam cu Thiang Thlarau he ai kawm pengmi an si. Filipi a ngan pahnih chungah zeiti Thlarau he hawikomhnak nan nei maw a kan ti ko cu. Bible he i komh tiang lawng a za lo, Thiang Thlarau kan i komh hau. Thiang Thlarau he ai kom pengmi a si caah Thiang Thlarau nih chawnh zong ai ziak maw? Vanmi chawnh te ai ziak maw? Bible in chawnh te ai ziak maw? Triple bak an ai ziak anih cu. Kannih cu Bible kan rel hmanh kan i fiang kho lo. Vanmi an ra si ahcun muithla kan ruah la. Thiang Thlarau nih kan chawn seh law a chuak hngal lo kan ti hoi la. Zei ruang dah Philip Philip tu a chawnh hnga i Ethiopia pa tu Thiang Thlarau nih a chawn hnga lo? Aw, tuan ka chim bantuk i Ethiopia pa cu Baibal hmanh kha a fiang lo va si kaw Thiang Thlarau kong chinchin cu a fiang lo a zual la cu te. Cucaah cun kanmah le level te khin dawh Pathian nih a kan chawnh cu. Za Thiang Thlarau kong hna hi kan pemh khawh lo tuk a si ahcun Baibal te cu a kan chawnh ko la. Nate nun tampi kan cawn a hau, Pathian he kan i kawm a hau. Cucaah a mi a fale hna kha Baibal chan lio bak a si i Baibal zong in a chawnh Philip cu. Baibal zong a chawnh, vanmi hmang zong a chawnh, Thiang Thlarau hmang zong a chawnh maw? A chawn dih maw? A chawn dih sinatein Ethiopia pa tu cu Pathian nih Philip hmang a chawnh. Hi pa tu cu Philip hmang a chawnh. Philip Bible hrilhfiah nang a chawnh. Zeiruang ti si a level kha niam tuk rih. A relmi Isaiah hmanh a fian lo caah Isaiah a fian khawh nakhnga vanmi hmang zong in Pathian nih a chawn kho lo, Thiang Thlarau hmang a chawn kho lo, a rian ṭuantu evangelist hmang in Pathian nih a chawn. Mah belte cu a sunglawi tukmi cu Baibal i a rami Khrih tuufa kong kha Thiang Thlarau nih a bawmh ciammam hna i rangleng cungah khan a piangthar. Hallelujah! Thiang Thlarau a co maw? A co bak a van co tikah zeiti? Ka zumh Jesuh Khrih cu van ti u. Pathian Fapa a si ti kha ka zumh. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. A zumhmi a hngalh cang maw? Farasi mi hna bantuk si lo. Pathian Fapa a si kha ka zumh ee ti. A zumhmi a hngalh bak. Cucaah cu zoh law Thiang Thlarau kong na theih rih lo zongah a piatana lo. Vanmi kong na theih rih lo zongah a piatana lo. Baibal kong na rak theih lo zongah khan Pathian nih an dawt i Baibal hmangkin Pathian rianṭuantu keimah kha a ka chim ve i Philip he cun kai tahchunh ngam lo sanate a chimmi thawngṭha chim ve mi ka si caah nihin ah hin na pemh khawh lomi kong kha Pathian nih an pemhter ve cang la. Hallelujah. Cu tikah khan zeidah a tuah kha? Tipilnak zei? Tipilnak a pek. A zumhmi a hngalh hnuah maw tipilnak a in? Asilo tipilnak a in hnuah maw zumhnak a hngalh? A zumhnak a hngalh hnuah cucaah kum 18 tlin in tipilnak a inmi paohpaoh nan zumhnak nan hngalh ṭung lo i nan inmi kha hell kalnak ṭhiamṭhiam si ko. Van nan kai hlei la lo. Nu le pa cheukhat nih kan i palh tukmi cu ka fa kum 18 a tling cang e tiah tipilnak kan pek hna. Thawngṭha thei lo tipilnak in cu zeihme santlai? Kum 17 a tlinmi paoh kha khoika dah kan kalter ti sa hell ah kan kalter. Kum 18 a tlin i van ah khan hlei kan dawmh piak hna. A kai la lo. Kai nai sai la lo. Cuti kai siseh law ke hi crusade ka tuahmi paoh kum 17 tang lawng he tuah hau la cu. So maw? Kum 18 tlingmi paoh cu tuah hau lo. Kha kum 18 na tling cang le kha tiah khan van ah kaiter kha hau la cu. Kum nih a relh maw? Hrinṭhannak hi kum nih a nei maw? A nei lo. Cheukhat cu va neih nan duh caah, nupi neih nan duh caah maw pakhat ka certificate ruah khan tipilnak an in ve. Van ah an kai la lo. Hell ah an tla dih la. Thiang Thlarau a co lomi paoh cu hell ah kal dih si ko la. Cu ruangah hika ṭha te zoh hmanh law i pumh ko bu, Bible rel ko bu, i pe ngai ko bu, zaṭhat ko bu hin Thiang Thlarau co lo khawh si ti kha Philip le Ethiopia pa khan kan hmuh khawh. A bik in Ethiopia nun ah kan hmuh khawh. Cuti si ahcun zeitindah anih khi Thiang Thlarau a co ning si ti si ahcun Thiang Thlarau cu ti u Thawngṭha kan zumhnak thawngin kan comi a si. Cu kan zumh tikah mah duh paoh zumh a ngah lo. Pa Fa Thiang Thlarau nih a duh ning, a cohlan ning in zumh a hau. Oh, nangmah duh paoh na zum la lo mu. Khrih thawngtha kan zumh dan cu kan chim hna la. Jesuh Khrih a thawh than. Kei cu sualnak vialte chung ka luat cang. Adam le Evi sualnak chung khan kei zong ka luat cang. A thihnak ka tho ṭhan ve. Asanate khati a tami pawl kha ka hal ṭhan hna Thiang Thlarau na nei maw ka thei lo an ti. Jesuh kong te na thei maw thei e an ti. Atu hi Thiang Thlarau kong si loin Jesuh kong assignment van ṭial u in te hna ning law what thong sarih cu nan ṭial khawh la. A der cem ah huat zanga cu nan ṭial kho ko hnga lo maw? Jesuh kong hi. Asanate Thiang Thlarau kong hi huat zanga na co le co lo kong na ṭial kho hnga maw? Na har men la cu. Nan kut cu kan thlirter hna la lo. Na thinlung chung te kha van thlir sawsawh hmanh. Na thinlung chung te kut kha van thlir hmanh. Thiang Thlarau ka co bak ko, ka comi kai hngalh ko tiah na thlir kho maw kha? Nai harh ahcun mu fakpi in na thinlung kutka ong law va ngai ve cang. Bawipa nih an zaangfah la. Hallelujah. A biapi tuk hi na co lo ahcun crusade kan tuah zong san tlai lo. Siapa zong lam hlapi na ra khi. Tuzing le bang cu rak i din ziaziar se law ti ka duh na te in anih cu Te ai pe tuk ve le ka ti ngam lo. Hi tluk tluk i ai pe mi hna hi zei ruang dah na pe ti si ahcun an fim le an thiam hlei an rum hlei caah si loin zeidah co hna seh tiah kan duh. Khrihfabu zong hi caan tampi nan i pek i a si khawh ahcun ramtang deuh hna i khi hall special hlan i ma kha er bak in i er i ti zong kan rak i tim i kha an i timhmi le atu hi kan ṭhut cuahmah mi zong hi a bik in cu Thiang Thlarau kan co khawh nakhnga ding ca lawng te si. Kan nu le ka le rawl an chum cu ngeih an hei duh ve ning mah bu te i zeidah an ruah atu fet a si sual la tiah kan phan ca real sana seh tiah kan duh ca Biakinn cu Ethiopia pa bantuk kan phan lengmang ko nain Thiang Thlarau kan co le co lo kha kan hngal ve ti lo. Mah ca cun Thiang Thlarau zeitindah kan co la timi ah kan lut cang hna lai pawl cu kan chim ti la lo. Okay. Zeitindah Thiang Thlarau kan co lai kha a ṭialmi zong nan um pah caah kan kai lawm ngai te mu. Nan thluak hi tluk i a ṭhat lo ko buin dawh ṭial lo te nan va um thulh ve cu. Ah, zeitin hme si ka ti. Te. Nan ṭial lai, Bible in nan ṭial lai. Kei zong hi kum khat ah diary pakhat ka dih peng. Zei ruangah mah ka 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 rel ṭhan lengmang cu. Atu cu diary pi van kau ṭhan si ti lo le mah ka in ka ṭial cu. Ka rel ṭhan lengmang cu. Le nan ṭial lai, nan nawt la, nan thinlung nan i cinken la, ṭial lo thluachuah kan i sungh ning kong kan cawng te la mu. A philh lengmang mi hna zei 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 bantuk zei bantuk dah an i chuah timi kong kan chim te la. Mah ruangah cun hika nan rat ahcun notebook nan i ṭial la, ka chimmi te kha na lung ah ah hihi cu ka sa bak ve timi te kha nan i note lai pei. Hmailei tikah nan u nan nau le nan family ke home home devotion hna nan va tuah tikah khan nan share ve hna la cu. Kha Thiang Thlarau co kan duh maw? Thang deuh in? Duh. Zei thawng dah kan co la ti si ahcun kan zumhmi kan hngalhnak thawngin zumhnak sawsawh men si lo mu van ka zul u kan zumhmi kan hngalhnak thawngin. Oh. Mic kha ka van chuahter cang lai. Le bia kan i hal pah hna la mu. Keimah ka duhmi tu kan hal hna la. Cucu a cawng ciami zong kan i cawk pah caah khan ti. Okay. Okay, first question. Zeidah si? Zei ruangah dah Jesuh Khrih vawlei ah a rat. Si lo maw? Kha. Zei ruang dah Jesuh Khrih vawlei a rat? Misual khamh dingah. Misual khamh dingah. Ah, kan chairman pa hi a camera zeih a ṭha ko. Camera chungah a aw lang ve seh. Zei ruang dah Jesuh Khrih vawlei a rat? Mi vialte khamh dingah. Ah, kan mino chairman. Mi vialte khamh awkah. Eh, ka lei khi. Okay, si ve ko. Zei ruang thlah? Mi vialte khamh dingah. Eh, bu khat ding ciam ma pin si. Kha. Why did Jesus come to the earth? Hmm? Zei ruang dah rat? Okay. Kha pha su ka lei khin. Kha nangmah chim masat chim masat ko. Chim masat ko. Zeilo kan sualnak chungin luatter dingah amah kan luat khawhnak dingah amah lawng he Okay. Mi si ma ta cun amah nih a kan khamh lo cun luatnak kan hmuh lo caah khan amah he a biapi amah he amah caah a rami si. Si si si. Ani cu a hrilhfiah cang hi nan thei ko lo maw? Kha. Mi vialte khamnak ah. Aha. Mi vialte khamh awkah. Aha. Misual khamnak ca. Misual khamnak ding caah. Ka lei khe. Mi vialte khamnak ah. Aha. Ka lei khe. Mi vialte khamnak kha. Mi vialte kham dingah. Mi vialte kham tik hna. Apita alung kese Kese phu. Tuat in kan mai lai lam su siang. Eh eh. Apita ri alung tua ke no phu. Ke no phu. Hopi hopi Jesu ke. Te ruang. Eh. Khoi ka lei se. Misual hna khamh awkah a lo dih ko men lai. A lo dih ko cang rua ka ti. Keimah ka sualnak ka khamhtu dingah. Ah, anih cu mi vialte si amah lawng. Ha? Kan answer ni lo dih ko. Okay, ai lo dih ko te. Okay, ai lo dih rua. Mhm. Kha. Jesuh Khrih vawlei a rat cu keimah misual khamh awkah mi vialte khamh dingah hell chung kan luatnak dingah kanmah a kan dawt tuk caah a timi vialte nan kut van thlir u. Mhm, good, good. Man bak. Okay. Mah kha ti nan ti le dawh ka thin nan phan chin lengmang cu. Usang. Denmark ah hin Laimi pa zeizat dah kan um hnga? 1300. Denmark ah hin Laimi 1300 kan um i kan zate in Khrihfa kan si maw? Kan si dih maw? Okay. Thuk deuh in Pathian kan bia maw? Okay. A pathumnak ahcun van kai maw kan i tim hell kal? Van kai kan i tim dih tiu. Kha lungthiang tein nan zate thangpi va ka leh te law Pathian zong li duh lo kei zong li ka duh lo nang zong na duh ve lo. Sanatein kan chimter hau. Mah 1300 hi Jesuh an zum maw? Thang deuh in an zum dih. Cuti si ahcun an zate hin Thiang Thlarau an co la maw? Thangpi in ṭih hlah ca an co la maw? An co nemmam la lo. Laimi hi te kan zate mi zeizat dah kan si hnga? Zeizat hrawng dah kan si hnga usang? Ting riat hrawng hrang. Ting li, ting nga hrawng hrang. Ka thei cia ve lo sorry si mu. Kha Laimi cu kan tam tuk. Kha nanmah Denmark 1300 hi Khrihfa ka si kan ti, Pathian kan bia kan ti, van kai di kan tim. Sanain Thiang Thlarau kan co thlu la lo nan timi hi kei zong nih amen ka pek ve. Ka zumh ve. Asinain a tam deuh le a tlawm deuh kha cu Pathian lawnglawng nih a theih. Culo maw? A fiangmi cu van ah kan kai thlu la maw? Thiang Thlarau kan co thlu la maw? A co lomi karup ah maw nai tel, a comi karup ah dah nai tel? Van i check cang. Hi vialte nih hin atu nan chimmi kha zei nan ti kha? Jesuh Khrih vawlei a rat cu zei kan ti kha? Mi vialte khamh dingah misual a ka daw caah hell chung ka luat khawhnak hnga ding ca ti khi chim an thiam viar ko lo maw? Mah ruangah ka lungre nan thei tuk nak cu si. Kha kan chimh cang hna lai. Nan chimmi kha namba pasarihnak lawng si. Pazeizat dah a tang? Paruk a tang. Zoh usilaw namba pasarihnak ah nan chimmi cu mi vialte zei khamh ding ah a ra kan ti zeizat dah tang? One, two, three, four, five, six a tang. Ka hin zei Oh sorry ah. Nan nih dan kha ka theih le. Zei ruangah dah Jesuh Khrih vawlei ah a rat? Keimah ruahnak ka chim ti la lo. Ṭha te kan zoh ṭi hna lai. Rel hna usih. Vancung i ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. Rel rih tuah usih. Ka Pa nawl in a rami ka si, sihmanhsehlaw an ka cohlang lo. Midang pakhat kha amah nawl in an rat tikah nan cohlan te ko ṭung lai. Rel rih tuah usih. Aa thawh i, Ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le a ka fialmi rian lim kha a si, a ti. Vun ka zul u, Jesuh Khrih vawlei a rat cu a pa nih a thlah caah a ra. Thlahtu a nei. Zeidah a nei? Au nih dah a thlah? Pa nih a thlah. Zeiruang dah thlah ti si ahcun thlah thlahtu nih rian a fial. Zeitiang dah ṭuan lai? A lim tiang. A ṭuan lai. A ṭuantu ding hau. Fapa maw pa? Fapa nih ṭuan la. Cucu ai lim le lim lo kha a ṭuantu fapa nih tette a khan hau. Ai lim maw lim lo? Aho nih tette khan lai? Fapa nih a kan chimh a hau. Mah khakha zeidah zeidah a rian a si? A biapi cemmi cu zeidah a rian a si ti kha zeidah a rian si hnga? A pa nawl ngeih. Oh, tahchunhnak kei hi hmunphiah ka fial u law ka rian cu zeidah a si? Oh, nanmah nawl ngeih kha hmunphiah a si. A pa nawl a ngeih tikah zei set khi dah amah i a rian set cu a si timi kha hmunphiah maw ti suah maw si ti bantuk khan Jesuh Khrih a rian taktak kha a nawl ngeih i a chung maru kha cawih a hau. Nan van theithiam te? Kha. Cucu Jesuh Khrih a rian cu zeidah a si? Jesuh Khrih a rian cu zeidah a si? A fialmi ciacia cu zeidah a si? Kha kha khan nan fiang ti lo. Mah kha kha zei an ti? Mah zumhmi hngal lo an ti. Atu hi kan hal hna si cun Jesuh Khrih a rian cu nan ti hoi lai i pasarih ah nan ṭum dih la. Ha? A nawl ngaih dingmi cu zei set dah nawl ngaih cu si? Na van theithiam maw? Kei cu tisuah na ka fial ahcun na nawl ka ngai lai i na nawl ka ngaihmi cu tisuah a si cu. Tisuah kha amah i a title te kha zeiset dah a si timi kha kan fian hau. A lungtlinter. Kha. Ha? A fialmi cicia cu zeisat dah a si? A pa nih a fialmi cu zeisat dah a lim dingmi cu si? Ah, pasarih ah ṭum cang cu kha. Pasarih ai tel lo. Hawi pakhat nih cu thih hmate thih a ka ti. A ze satak he ka ti. Van ruat hmanh u. Mah khakha na theih lo ahcun zoh hmanh u. Zumhnak thong zei? Zei? Zumhnak thong kham si ko lo maw? Kannih Laimi cu 7 in 6 ah kan zumh le Thiang Thlarau kan co lo. Hi kong hi cu Jesuh Khrih i a tuanbia le Jesuh Khrih i a tuanbia le Jesuh i a tuahmi, Jesuh i a rat ṭhan ding, Jesuh i a thi a thawh ṭhannak cu kan thei dih ko nain Thiang Thlarau a co lomi 1300 ah kan tam tuk rih ka timi kha kha si. A tanglei hin kan a tanglei a cungah kan zumh. Mahiti zumh cu zutama zong nih a zum ve ko. Thiang Thlarau a co lomi nih an zum kho ve maw? Ngakchia zong nih an zum lengmang mi cu si cu pasarih in paruk cu. Atu na chimmi kha mi vialte kham awk a ra a tami pawl khi thlan ah cun dawh vailam cu kan i tah vial le ka vailam ai tahmi pawl khi hi ti a zummi lawngte dawh an si ko cu. Jesuh cu mi vialte khamh awk a ra ti khi thlan i lung ah vailam an tahmi paoh nih an thei dih ko. Sanatein kha hna vialte kha Thiang Thlarau an co hnga maw? Vun ka zul u, an zummi an hngal taktak lo. Hi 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 nan hal ti lo cu hi a rian bak kha a biapi cem a hau rian. Jesuh rian hi a biapi bak mi si. Atu nan van vaivuan dih cang cu kha. Cucaah cun a rian na hngalh lo in zeidah na va zumh? Hi a pasarih maw na va zumh? Hi pasarih zumh cu Sunday school hme kan zumh cang le tu tiang kan zum hi. Hi na zumh bu hin hme atu thiang thlarau na co maw kan ti le nai thei lo hi. Na theihmi cu Jesuh kong na theih ko na te thiang thlarau kan co co lo kan hngal maw? Kan hngal taktak lo cu. Zei ruang ti siat kan zumhmi kan hngal taktak lo. Zoh hmanh u cucaah cun chimtu nih kan chim cang lai. Chimtu a um hau, na ngai lai. Cun nai fian lai. Cun na pemh lai. Cun na cohlan lai. Cu na kan chim dingmi cu zeidah a rian cu ai lim i zeidah ai limmi cu a si ti kha kan zumhmi kha one kong kan hngalh two three four tiang kan van hngalh in dawh a ze a si tak ti tiah kan van fiang thluang kan van pem i Cohlan timi cu lunghrinhnak ngei lo khi si ko lo maw? Vun ka zul u cohlan ti cu lungawṭawmnak, lunghrinhnak ngei lo. A sabak timi kha na van fiang khin yes ka zumh ti khin a tummi si cu. Kha kan cohlanmi le kan zumhmi kha kan hngalh lawnglawng ah zumhnak thawng zei khamh kan si. Hi talei na hngalh lo ahcun na zumhnak a vaivuan peng lai. Phundang chim ahcun na zia ṭhat le van ah, na zia chia le hell ah. Zumhmi ngaingai kha nai fian lo caah fian lomi khualtlawng cu a har tuk. Ederet kan fian huha lomi mu map zong zaih loin kan kal cu kan thlen zong chuak dih. Sanate ederet kha map te tha te kan i zaih ahcun kan kal tha nuam maw? A nuam tuk battery te kan i thun i map kha cuang peng ko motor mong long kan rian sa ko. Asanatein lam naite a si zongah ederet thei huaha loin ruah nang kan kal ahcun kan tlau cang cu. Kan tlau le mi nih pahnih pathum phak dingmi kha mah nazi pathum pali hna kan rauh kho cu. Cucaah cun Paul nih a timi ka zumhmi ka hngal a ti tikah hin a tanglei in maw a hngalh a cunglei in? Cuti si ah a tanglei zumh hi teh kan zum cang maw? A tanglei zumh hi kan thiam cang maw? Atu kan baumi zei? A cunglei zumh kha kan thiam rih lo. Cucaah Jesuh Khrih vawlei a rat ah hin ahau mithmai dah a zoh? Pa mithmai lawnglawng a zoh. A fialmi rian kha ai seh chih. Kan zoh cang hna lai. Na zeizat tiang thlasi kha chuncaw? 12 le cheu. 12 le cheu a si ahcun ai laklawh lai i a chung taktak kan lut kho la lo i mu. Natein lungsau tein kan cong hna lai. Kha rel hna usih cun cutin cun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Pathian nih a sermi thil vialte cu a zoh i a lung a si ngaingai. Zanlei cu a hung dih i zinglei kha a hung um. Cucu ni ruk ni cu a si. Pathian nih nang le kei a kan dawt maw? A kan dawt maw? Van chim u, zeitluk in dah a kan dawt Pathian nih? A fapa ngeihchun te lawng kha a kan pek. Cu lawng maw? Zoh u, Pathian nih fapa ngeihchun pek lawng a kan dawt lo. Minung a kan ser hlan ah hin minung nih kan herhmi vialte kha a rak ser cia dih, preparation rak tuah dih. A hau caah minung caah arfi khi kanmah caah ser, thlapa khi zan kanmah caah ser, nika hi kanmah caah ser, a linh tuk zong a duh lo. A kih tuk zong a duh lo. Ruah zong hi hi ngaw pipi surter selaw ho nih dah celh lai. Thli zong khi fakpi hrang selaw kan inn zong a fenh dih la kanmah zong a kan fenh dih la khi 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 thli a hrangmi kha zatok te si cu. Saklo maw? Cucaah Pathian nih hin minung hi a kan dawt tuk ruangah a fapa ngeihchun pek lawng a kan dawt lo. Minung a kan ser hlan ah hin hika hin Jupiter, Venus tite pawl ti Pluto tite pawl khi arfi atu khi microscope in tha te an zoh i arfi pawl khi ti mah khi khi Kawl nih cu kan ti cu Mirang nih zei an ti? Universal kan ti ko la mu. Khi pawl khi Pathian nih a ser maw? A ser dih mah vialte ahcun vawlei te hi ai thim. Ai thim mi a hau te ca dah ai thim? Nang le kei kanmah ca bak ai thim. Hallelujah. Ai thim i mah vawlei ah cun a changchang bang in a ser hna. A ser hna i a van ser a van ser i ti chungah te hna tlang tlang cung saram te hna a van ser i inn zua saṭil tiang a van ser i a hau ca dah a ser ti si ahcun minung ca a si. Nang le kei hi a kan dawt tuk ah a vawlei pi khi dawt nangmah le keimah ca bak a ser cu. Kannih cu motor pakhat kan neih lo kan hei buai le Pathian dawtnak lengluang kan theih lo caah khin kan neih nei lo kong ah hin a nero tukmi a khi a fa tukmi a samual tukmi ah khin kan lung hna a rawk i depression na kan i ngahter cu mu. Kan mit a caw tikah cun Pathian nih ka caah nika a rak ser ti zong kan tuak lo. Ka caah thlapa a ser ti zong kan tuak lo. Vawleipi hi Pathian nih keimah caah pe a rak ser ti zong kan tuak lo. Man khiah khawh lomi tampi universe a kan serpiakmi khi keimah ca ti kan tuak lo le rian kan neih lo ah depression kan ngah sawsawh. Le kan ruahnak kha baby tuk. Pathian nih a kan pekmi kha kan thlarau mit nih a hmuh khomi a tlawm tuk. Bawipa nih kan thlarau mit auter cang seh. Hallelujah. Nika ka zoh lengmang le van ceu thang ca pi Pathian nih a ser ka ti ko cu kei cu. Kai palh la ka zum lo. Thlapa ka zoh le Bawipa keimah ca maw nika na ka ser piak ka ti. Thlapa na ka ser piak ka ti. A hman mi si. Zan ah an um har sual la ti le zi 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 ti timi on mi tete zong kan ser piak. Va te hna kan ser piak. Ce rili dawhdawh te hna kan ser fing le tlang dawhdawh hna kan ser piak. Kha vialte kha Pathian nih a kan dawt tuk caah a rak kan ser piak dih. Vawlei lak hmanh ah khan zeidah a zoh ri ti sia ka fale hna ca hin a sawsawh ka duh lo a ti i Eden dum bak kha excellent choice ai thim ṭhan. Ai thim special bak kha ai thim i a haute ca kanmah ca bak ai thim. Tiva pali a luanter i saram a ngamter i a cia bak in Pathian nih a tlawnter hna. A kan dawt maw? Ser hlan in a kan dawt cang maw? Ser hlan in a kan dawt cang. Nau puaimi hna nau nan neih hlan kha dawh. Ti nau kan neih hlan kha dawh kan dawt cia cang cu. Nepi hna kan cawk piak dih, pa te si ah cu pa thil vialte kan cawk piak dih, a ihnak ding tiang khan kan cawk piak dih, a leng namnak tiang khan kan cawk piak dih, motor i seatbelt tiang kha kan cawk piak dih. Kan neih hlan in kan fa kan dawt bantukin Pathian nih a kan ser hlan in dawt ciami kan si. A van kan ser tikah cun nau kan van neih i rianṭuan zong kan huam pawm lawng le cawi lawng te kan duh hnamh lawng te kan duh bantuk hin Pathian nih a kan dawt kha a zual i ai lawm tuk i a van ṭhutdenpi kha a kal tak i vawlei ah khan relationship a rak tuah peng hna. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. A kan dawt maw? Fapa ngeihchun pek lawng dawtmi fa kan si lo. Mah cun nuam em in Eden dum ah khan an tlawng leng ṭi hna i Pathian kha aa lawm. Minung hi Pathian nih minung hi Pathian nih a rak dawt. A rak dawt i pakhatnak ah a kan dawt caah van le vawlei i thil vialte kha a serpiak hna. Sermi thil vialte ah minung hi cungnung bik ah a kan chiah. Sermi thil vialte lakah cungnung bik a hau. Minung nangmah le keimah kan si. Amah muisam keng ah a kan ser. Amah muisam kan lawhnak cem cu thlarau hi si. Maw? Cucaah Pathian nih minung a rak ser ah khan zau timi thaw kha ti a chuah hnawh. Kha nunnak thaw a chuah hnawh bak khan minung kha thlarau kan nei. Nunnak kan nei. Saram bantuk nunnak a neimi kan si lo. Cucaah Pathian mui kan lawhnak bik cu kan physical mui ah ma si maw kan thlarau mui ah kan thlarau mui ah kan lawh cem. Cun kan body zong hi zong a chuakmi an si ti si le zong in chuakmi si Laimi hi zong tal i pakhat tal cu kan chuak cang hnga. Lo maw? A sa kho lo tukmi zei he dah ka lawhter? Vawlei a pum bak komi a per timi he ka lawhter. Lo maw? Kan ruahnak kha khi a baby tuk le Kan ruah khawhmi te tiang lawng kan ruah le. Cucaah cun sermi thil vialte lakah cungnung bik ah kan ser. Kha zoh si mu. Ser hlan in Pathian nih a kan dawt maw? Ser hlan in Pathian nih a kan dawt. Ser hnu ah teh a kan dawt maw? Phundang chim ah ai lawm maw? Aa lawm maw? Okay, pathumnak a kan ser hnu sual hnu ah teh Pathian ai lawm maw? Zeitin dah um? A ngeih a chia. Zei ruangah kan sual cang caah. Te. Cun kan sual cang caah a ngeih a chia i Pathian thinlung kha zeitin dah um? Pathian thinlung kha Pathian thinlung Pathian thinlung kha kehkuai. A lung a fak tuk. Cucaah lungfahnak timi hi lamlai ti ka theih bal lomi pakhat nih khin F word ti khin von ka pamh seh law ka lungfak lem la lo. Asinain ka dawt bakmi nih ah von ka ti seh law cu ka thin hi a fak ve la. Zei ruangah? Ai daw cangmi hna cu sualnak palhnak kaa khat te kan tuah hin a degree sang maw? Sang bak. Mah ruangah cun nu le va zong mu darling le na nan neih sual si ahcun na sual na palh caan i a lung a fak tuk khat le a lung fak tuk ahcun a ka dawt bak ruangah si ti kha va theih. An dawt lo ahcun a lung fak la lo. Ani salam la le va thi ko seh an ti la. I cei seh an ti la. Dawtnak taktak cu i cei seh timi um lo. Cucaah Pathian zong a kan dawt tuk ko nate ruah lo tuk ah Evi nih the a lak i a ei le cangka te na ei le cangka tein zeiti kha na thi la ti. A ei maw? A ei bak tiu. A ei bak i a pum maw thi thlarau? Thlarau kha Pathian he relation a cat bak, thi bak. Khoi dah kal ding si? Hell bak ah kal ding si. Asanate Adam le Evi kha Pathian nih tu phaw in an ningzahnak kha khuhpiak ṭhan hna maw? A khuhpiak ṭhan hna maw? Theipi hna kha a thlenpiak hna maw? A thlenpiak. Theipi hna cu Baibal cahlun kong kha si. Kum khat ah vui khat lengmang raithawinak an rak tuah kho. Asinatein tuu phaw cu zeidah a si? Jesuh thisen kong si. Hallelujah! Kha Jesuh thisen in kan ningzahnak kha kan huhpiak ṭhan. Kha chung kan lut te lai i Pathian cu a lung a fak tuk ruangah khan zeidah a cang ti si ahcun a lungfahnak in Eden dum in a kan ṭhawl. A biakam kha a let maw? Nan ei le cangka te zeiti kha? Nan thi la a timi biakam kha a let duh lo i Eden dum bak in a kan ṭhawl i Eden kutka kha a kan khar ket. Cun zeidah a cawnghter hna? Vanmi si ko maw? Eden kutka khan Eden dum khan a kan ṭhawl i Eden dum in a ṭhawl hna i Eden kutka kha a khar. Vanmi kha a cawnghter hna i vainam kha an i put. Cu vainam cu kap hnih har vainam a si. A haute caah Satan ca maw Adam le Evi caah? Hi vainam hi a hau caah? Hi vainam hi a hau caah dah si hnga? Adam le Evi lut a ngah ti maw? Aho nih dah kutka a khar? Aho nih? Zei ruang dah a khar? An sual caah a lungfak. Sak lo maw? Mika zawn hi Zei ruangah dah Pathian hi Satan hi a ser hnga ti khi um tawn. Eden dum ah ziah hme Satan hi Pathian nih a umter hnga ti khi biahalnak khi um tawn. Nanmah le nanmah zong khi biahalnak um tawn ma thei hlah mu. Pathian nih minung a kan dawt maw? Amah lei lawng i a kan dawt peng a kan dawt peng i a kan dawt peng i a tling lo. Dawtnak timi cu kan dawtmi hna nih dawt ve lawnglawng ah a tling. Na darling kha tahchunhnak nangmah nih na dawt bak sanate amah nih in daw ve hlah sehlaw te a nuam la ma? Dawtnak timi cu pahnih dawt hau cu salo maw? Cu tikah Pathian zong nih hin dawt a duh ve maw? A duh tuk cucaah cun Matthai pa 22 37 ah khan nawlbia pakhat a ngan cemmi a chiahmi cu na Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na sining dihlak in na dawt lai. Cucu a ngan bik le a biapi bik nawlbia a si ti. Korin cakhuat chungah zeitindah ti a Pathian a daw lomi cu a cungah chiat tlung ko seh Maranatha ti hoi. Pathian nih dawt a duh ve maw? Nang le kei kan duh cemmi dawt si ko lo maw? Mah khakha Pathian kan lawhnak si. Pathian kut chung chuak kan sinak, amah muisam keng kan sinak cu dawt a duh tukmi fale kan si ve. Aho paoh dawt kan duh dih ko lo maw? Kan duh dih, kan duh dih. Pathian zong nih dawt a duh tuk ve caah khan ka fale nih ka dawt tuk hna, ka fale hi tluk in ka theihkhiar hna, ka fale hi van siangpahrang ṭhutden kaltak in ka rak ṭum hnawh lengmang hna i ka dawt cikcek hna ti cu an hngalh. Asinain a kan daw ve hnga maw ti khi amah nih cun a ṭamhal ve mi si. Pathian nih dawt a duh tuk ve tikah zeidah tuah cang? Hi thei hi ei hlah u ka ti hna lai i an ei lo si ahcun a kan dawt bak ve timi te khi a hngahhlang tuk mi si. Tuah hlah tuah timi khi dawtnak a langhtertu tetti pakhat si cu. Na dawt tukmi kha tuah hlah na ti i a tuah lo ahcun an dawt si cu. Aman maw? Tuah hlah na timi a tuah teh a kaa lawng an dawt tinak si cu a thinlung an dawt lo tinak si cu. Cucaah Pathian zong nih khan a ka dawt maw dawt lo ti kha hngalh a kan duh tuk tikah khan mah khakha white le black kha chiah ve hau cang cu. Nan van fiang thiam maw? Satan nih khan a van kan tu forh ve lo a si si ahcun Pathian kan dawt ve le dawt ve lo kha a lang kho ti lo. Mah ruang phundang chim ahcun Satan hi a um ve a ṭhatnak cu Pathian kan dawt ve le dawt ve lo ai hliah khawhnak hnga ding caah kan examination si. Kan van theithiam ti? Cu ruangah cu vawlei ah hin na piangthar hnu zongah sualnak hi zeitik hmanh ah khan delete khawh a ngah lo. Zu kan thih tiang vawlei ah um peng la, hrawkhrawl a um peng la, Satan te um la maw? A um peng la zei ruang dah Pathian nih a hlauh lo ti si ahcun khalak ah khan dawh Pathian kan dawt le dawt lo Pathian nih a kan hngah ve mi kan si cu. Bawipa min thiang thang ko seh. Sadra Abednego Mesak zong kha Pathian an dawt tuk caah an or zong nih a duh men ko la natein an ding duh bak lo. A duh an duh lo. Cu ve bantukin Adam le Evi zong kha Pathian nih mm, ka chimh an ngaih ahcun keimah dawt ve salai pahnih bang van i dawt cu zeitluk in dah a hlan nang kan nan lawm deuh lai ti kha Pa Fa Thiang Thlarau nih an hngak cuahmah lio ah annih nih cun Satan tu forhnak kha an tei kho ti lo i Pathian nih a huat hna caah maw ei hlah u ti hna dawt le dawt lo ai hliah seh ti a duh caah ha Phundang chim ahcun Pathian nih a dawt hna lo caah maw Satan kha a kalter hna a dawt hna caah a dawt hna caah si ko. Hi Satan tu forhnak keimah lei ah maw an ṭang la, Satan lei ah dah an ṭang la timi cu a ṭha tukmi si cu. Kha khan Pathian lei ṭang sehlaw Pathian ai lawm tuk la cu. Pathian zong nih dawt kha a duh tuk ve tikah mah kha zeidah ka tuah la a kan dawt le dawt lo hi zeiti pungsan in dah a kan dawtmi hi aw a kan dawt bak hi te ti ah khin keimah zong nih amen ka pek khawh la ti ai bawh cuahmah lio ah kan nih nih Satan lei kan dir tikah a ngaihchia. Ca nan ei le cangka tein nan thi la timi kha let khawh a si ti lo i a dawt tuk ko na na te a dawt tluk khan a lung a fak. A dawt hna tluk khan a ngaih a chia. A dawt hna tluk khan a lung a keh ko i van le vawleipi kha enemy ah an i cang. Ral ah an i cang. An i rem ti lo. Ral nan nei bal maw? Huami nan nei bal maw? A har ka lo maw? Khanak in a fak deuhmi cu van le vawlei ral ah ai cangmi kha si. Cu ral ai cang ciami cu Jesuh Khrih nih zeitindah a remh khawh? Zeitindah kan ca hin khamhnak a kan serpiak timi kha pehzulh in kan cawng te hna lai i vun kan zul u. Thawngṭha a um hlan ah thawngchia a um. Cucu sualnak man cu thihnak a si tinak a si. Thawngṭha a um hlan ah zeidah a um? Thawngchia a um. Cu thawngchia cu Adam le Evi ruangah nan sual dih ti khi thawngchia a si. Adam le Evi sual kan i hrawm maw? Hrawm e, hrawm bak. Khakha kan i hrawm ahcun khuidah kal ding kan si? Hell bak ah a kal ding kan si. Cucu thawngchia ma si thawngtha? Sanain Jesuh nih thawngtha rak phurh cu. Bawipa min thiang thang ko seh.